faut faire quelque chose, mais presque tous les gens sont perdus comme moi. Je ne sais pas quoi faire pour aider ces gens-là. Quel est l'avenir? L'avenir. Franchement, je ne sais pas. L'avenir dépend de nous tous. Տեր անոխակալի վիրկնամից, ներող բարեկոտ ասող ողորմած, ահա ճշմարտությամբ են գործ կգում. Je prie pour la paix du monde. Ասկիշերիս խաղաղության ամուսանել, ես ամենայն ժամանակ սկենաս բանախտության մերով, երկրորի վտքո ամրացու և պահյան, որպես զիսկուշությամբ և անարատ վարուկ կրանավորել կայս աշխարհիս. Le drame de la guerre en Ukraine dure depuis maintenant plus de 20 mois. Pour parler des conséquences de cette guerre, nous avons rencontré Miroslav Marinovitch. Miroslav est une des figures de l'Ukraine. Il a été un opposant farouche de l'impérialisme soviétique. Il a connu le goulag. Rencontre avec un témoin qui connaît le prix de la liberté. Et je me suis posé la question. Crois-tu que tu as assez de force pour vaincre cette puissance-là? Je me suis rendu compte que la force spirituelle des dissidents est plus grande que la force d'oppression des autorités. Je me suis alors dit, je veux être avec ce groupe de personnes qui sont unies par ce que Václav Havel appelait la force des sans force. Car cette force-là est la plus puissante. Et elle donne la possibilité d'endurer les plus grandes tortures et même d'accueillir la mort. Aujourd'hui, c'est le même combat. Il n'y a aucune différence. À l'époque, les dissidents luttaient pour la vérité, pour le bien, pour les droits de l'homme, pour le droit d'un peuple à déterminer son propre destin. C'est la même chose aujourd'hui. C'est le même objectif. Aujourd'hui, l'Ukraine lutte pour sa liberté, contre une guerre de désinformation terrible qui déforme son image dans le monde. Et nous luttons pour le droit à l'existence, tant de notre État que de notre identité. Je dois dire sincèrement qu'avant cette guerre, les Ukrainiens connaissaient l'existence des valeurs, mais leur comportement n'était pas toujours en cohérence avec ces valeurs. En ce temps de guerre, les valeurs chrétiennes ont acquis une importance incommensurable. Les termes comme le bien et le mal sont devenus décisifs, et ce sont des termes chrétiens. Aujourd'hui, les gens perdent la capacité de différencier la vérité et le mensonge. Et dans ce cas, il n'y a pas l'ordre souhaité par Dieu. Vous savez, le mot vérité est un des noms de Dieu. La deuxième base de la paix de Dieu, c'est l'amour, qui est aussi un autre nom de Dieu. Mais je ne veux pas réduire l'amour à du sentimentalisme, à une seule attitude compatissante envers autrui. Je vous donne un exemple. Pour moi, aimer les Russes, car en tant que chrétien, je suis obligé d'aimer les autres,
ne veut pas dire par sentimentalité de les exonérer de la responsabilité qui est la leur. Ça veut dire de les aider à saisir l'ampleur du péché qu'ils commettent et à passer par la pénitence. Oui, il n'y a pas de paix sans justice. Il n'y a pas d'amour sans justice. En disant cela, je comprends très bien que seul Dieu détient la justice absolue. L'Ukraine n'a nullement provoqué la Russie à commettre cette agression. C'est pourquoi cette agression est pour moi un mal absolu. Dieu est sans aucun doute du côté des victimes. Dieu est du côté de ceux qui souffrent. Le sang des martyrs est une semence de l'Église. Sur le sang des martyrs d'aujourd'hui va grandir une nouvelle Ukraine. Je suis sûr que ces sacrifices ne sont pas vains et qu'ils vont porter de grands fruits. Je ressens intuitivement que maintenant il y a quelque chose de très important qui se passe dans le monde. Et ces menaces qui surviennent de toutes parts ne sont pas catastrophiques. Pour moi, c'est le témoignage de Dieu. Il ne nous est pas encore compréhensible, mais Dieu est en train de créer un nouvel ordre. Autre conflit qui nous attriste beaucoup, c'est celui de la Terre Sainte. La voix des chrétiens n'est pas audible, en tout cas des chrétiens autochtones n'est pas audible parce que malheureusement, ils ne sont pas des acteurs dans l'espace public israélien et palestinien. Ce qui est en train de se passer, c'est à la fois tragique, mais c'est aussi un moment de déclic. C'est-à-dire que c'est aujourd'hui plus que jamais que les chrétiens sont invités à faire ce qu'ils savent faire, c'est-à-dire à témoigner de ce qu'ils sont et à témoigner du sens de leur présence en Terre Sainte. Donc moi, je suis assez inspiré par notamment les propos du patriarche latin de Jérusalem, qui n'est pas arabe, qui est italien, mais qui se propose d'être otage à la place d'enfants otages à Gaza. Donc il fait don sa personne, il va jusqu'au bout du témoignage, c'est-à-dire le martyr, au sens littéral du terme. Il y a un temps pour l'émotion, il y a un temps pour pleurer les victimes, il y a un temps pour la réflexion et comprendre la complexité des enjeux de ce conflit, qui est une vraie tragédie grecque, puisque les Palestiniens ont raison et les Israéliens n'ont pas tort.